Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai. Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai tu channel bangsa Iban sukung sukung meh channel kitai Iban. Ya, oha tabi peninga selamat betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumai. Nyadi ke sekali tu peninga baka selama kitai begulai baru ba cerita Langkau Umai tusun ke 44 kitai ke sekali tu peninga. Au ngambi kena betangguh ngambi kena masau jam kitai. Nyadi beketau meh bunyi tusun ke 44. Cerita Langkau Umai. Ngarap ke kita enda skip iklan. Terima kasih. Au. Madah kediri kala ngesan taya bumik ngena seladan empikap enggau empakap tu. Injin ai aki manang tubuh dua seduai ngatung nya. Geringu mai sengayuh, gentung mai tung minyak. Nyau ensinan pikap enggau empakap ngesan injin manang nya. Nadai enda ga dua iko nya. Meda nya baka nama madah kediri. Kala ngesan taya bumik. Tau beragi injin aku nya neh ucho. Lempuh agi taya bumik nah pia ke seduai deh. Pia ku Manang nundi dua iko nya. Ih ngai nyadi enda aki Manang. Kada enda bum dalam injin ditu. Tang aki Manang ti deka tukar injin tua. Injin dua kami nyampu deh. Injin ditu empu kami duai. Iya laju injin kami duai tu aki Manang. Seperis putai tujuh depa tinggal nemu di aki Manang. Iya dikum pikap mai Manang betukar injin. Au nama ku beli tuyo baka seduai. Ngambika aku enda datai derumah meh ngena injin seduai deh nya. Pia ku aki Manang. Enggai dibai seduai belai. Ui dini nya ka anak datai aki manang. Kumbai dina kala jauh injin kami duai nya. Nyenguk tasik Saudi langup bia kala. Enda ibuh agi tasik Saudi Arabia nya aki manang. Au pia deka empakap nimbal tudah manang. Amat enggai alai amat seduai nya ari manang nya. Manang nya pia mega nadai nemu nganu orang. Ni enda penenggal empikap enggau empakap nundi iya. Sida dum gentung enggau geringu nya lelekik aja ketawa ke ulah empikap enggau empakap nya. Eh udah tu melik aku minyak seduai delegau au chau. Ngai kena chukup kena agi pulai. Pia ku Manang ngasuh empikap enggau empakap meli kia minyak. Ih nadai tusah ake manah enda tusah enda tusah. Segiling enggau dek segiling enggau kami duai au ake. Mesek nya munyi ku aki Geringau. Sigi nemu dua iko nya nyaut orang. Enti betundi nangi orang aja ngai kena tan. Taja seduai lelanyah meka nya bagas udu empakap enggau empikap tu kenu ku jerita. Nama aja utai dasuh orang seduai sigi enda kala madah enggai. Ka iya asuh meli kuih tusuk ka meh seduai nya. Nya meh penyamai begulai enggau dua iko tu. Au datai ba bilik sida aki Geringu, dia dulu agi ga empikap nanya aki Manang. Ya aki. Oh aki. Dia dini engkai injin ditu. Nama engkai besangka babi din aki? Nya mai engkai dia nakai nemu dai bisi babi nyaga kedai. Nya kami duai engkai injin tu ba sangka babi kami duai tadi aki manang. Kumbai nadai sekehiti dia aki. Pia deh ko empika nanya aki manang dini enda engkai injin ai iya nya. Au enda nemu lenyau meh injin aku tu engkai besangka babi ne uchau. Pia ku manang pisin ngilik kepala meda ulah dua iko nya. Ini nya ka lenyau ake. Kami duai tujuh tarang udah engkai injin ba sangka babi dini kala kachau. Enti nyenyau enti nya kena kachau orang ake engka nyedi. Kami serumah nadai ake enggai ngachau utai au. Nama takung kap sangka babi aki? Ukai babi namu madah. Enti babi meruing aba kin ke kitai aki manang. Nama utai ditu? Pia ko Empakap ngumbai aki manang enda nemu utai. Enti enda empikap, Empakap ga nyaut aki manang. Nya memanang bendar lama ngilik kepala iya empu. Aku enti seminggu begulai enggau seduai deh. Enda lama aku tegila uchau-uchau. Iya meli ka aku minyak seduai tau duit. Laluh ni ku seduai deh meh. Bisi laluh duit beri aku tu au anang ngumbai nadai laluh. Pia ku manah nyua duit ngagai empika enggau empakam. Iya kemaya deh mupuk daki. Malam legi pia aki. Pia ku Empika majak nanya aki Manang nya. Eh dini nya ka malam ucho. Kemaya aku tu datai derumah enti malam. Nai enti malam pulai malam datai aki. Enda patut pagi di datai. Ni kami duai Empika Brunei ulih pulai hari aki. Anih agi menua deh nya sekali kami duai merejuk nya aki. Pia ku Empaka bendar amat betundi enggau aki Manang. Nyamai amat aki Manang enda nemu nganu peneka aja seduai nimbal. Akai dai nuhun diatu seduai sebedau ku gila uchu uchu. Pia ku aki Manang madah kediri ka gila begulai enggau Empaka enggau Empikap nya. Au bos au au aki aki Manang au. Iya nganti kami duai au akai. Iya nih pulai ngapa deh akai enti kami duai empai datai ninga deh. Enti pegila kami duai datai pegila nya meh deh pulai akai. Lubah pulai ninga deh akai. Iga ngai jauh bini. Ni orang bisi bini mah akai. Iya mupuk kami duai au nih ngila diri dia. Pila lusa betemu baru kitai ninga deh akai manang. Pia ku Empikap lalu nyau udah nyaut manang nya. Nyau nuduk kediri ake manang ba sepi aki Geringu. Amat ka gila iya begulai enggau dua iko nya. Aki Geringu nyau dani meh ninga sida iya nya tadi. Enda ngetu-ngetu ari tadi betundi aja. Ninga nyawa dua iko nya aja aki Geringu udah dani. Anang agi iya ninga nyawa aki iya manang berasap nya. Iya ni tuai rumah tadi dini. Ini, oi ini. Tu rumah tadi dini iya udah angkat pia. Pia deh ko Dom nanya ini iya. Eh empai lama udah angkat tu rumah tadi. Pia deh ko ini Geringu nyawa uchu eh Dom. Au peda enda lama datai baru ga tuai rumah. Amat panjai umur tu rumah sida iya nya kenu ku jerita. Iya udah temu injin tadi manang. Meda kita lama amat nyu angkat ga aku. Sehari hari tu tadi nyu enda ingat aku ka nima perau. Pia ku tuai rumah nanya tudah manang. Eh udah udah tuai rumah. Uchu empika kap nya mai injin ku tadi. Nyu simpan seduai bilik seduai injin aku. Tu nyau dasuh aku meli minyak ka aku seduai jera. Pia ku manang nyaut tuai rumah nya. Enti dina madah manah aki manang sigi lain tai digaga seduai nya. Taja pia bagas seduai aki manang. Nadai nemu enggai dasuh orang. Pia ku tuai rumah ga nemu gia muji empika enggau empakap nya. Peda ngaga kupi baru ga tudah ini Geringo. Tadi udah ga sida ngirup tu ngirup baru ga sida iya. Ukai bisi ai bukai enti enda ai kopi senang ati. Ake manang. Uji di meda keris kuning tau. Enti semak ka aku ngagai aki, sigi bebalik chelum iya aki manang uji peda ulih deh. Pia deh ko Dom ngasuh aki manang meda keris kuning nya. Au ninga Dom madah ka keris kuning nya nemu bebalik nya tadi. Dia lalu nguji megai ga aki manang. Laban iya mega enda kala meda keris kuning nya. Nyadi uchu, manah utai tu uchu manah. Nemu madah kitai enti orang enda dapat. Aki di enda dapat nya iya bekenya uchu. Tau enti deka nemu uchu, keris kuning tu asal iya ari Gunung Selindong. Untung amat deh bulih utai tu chau. Ibun manah ibun manah. Ti enggai beri ngagai aku. Pia deh ku manah ngasung ibun keris kuning nyengo manah. Enti enggai beri ngagai iya. Laban kenu ku aki manang. Keris kuning tudah dum tu asal iya ke amat ari Gunung Selindung. Dum empu enda nemu. Enda nemu asal keris nya ari ni. Laban iya nemu keris kuning nya suba maya sida iya ke tesat mansai. Apai tuai siku meri dum keris nya suba enti kita kala ninga cherita mansai. Tau munyi ku aku suah nyebut keris kuning tu taja iya nadai ba budaya kitai Iban. Tang meh iya ka amat iya. Keris kuning tu endang sigi kitai Iban bisi ngibun keris tu nyentuk sehari tu. Au sigi amat peninga. Sigi amat bisi keris kuning. Sigi kitai Iban ngibun keris kuning tu. Sayau amat meh nya aku empai bisi utai kena ku ngambi gambar. Enti bisi telefon bisi kamera sigi bisi ku ngambar keris nya ngambika kitai sama bela meda. Taja aku nyebut keris enda iya sebaka baka keris Melayu peninga nang saru. Semina keris tu mit sereta iya kuning magang nyentuk ngagai ulu iya. Sigi selalu dibai apai tuai nya keris tu. Enti iya bisi merubat orang keris kuning semampai dibai belama-lama. Ya, peninga semua nyadi cherita Langkau Umai Tusun ke 44 dilengkaka aku naka tu dulu. Taja tajuk cherita tu Langkau Umai, ke diatu kitai sigi empai ngenang sida iya ba Langkau Umai laban diatu aki Geringu agi enda dapat. Tang iya ke amat cherita tu diberi aku nama Langkau Umai laban mayuh utai ke nyadi ba langkau umai. Au ngarap ke kita teperindang meninga cherita tu peninga. Au enti nadai penanggul dia aku deka datai baru nampung ke kita cherita tu. Au ngarap ke kitai sama bela nganti peninga, sama bela besabar nganti tusun cherita tu. Au nadai jaku bukai semina meri terima kasih. Enti kita empai subscribe anang enda ingat subscribe my channel Tapang Bekumbai. Sama mega kitai besukung, sama mega kitai besaup. Terima kasih mupuk dulu aku ke sekali tu. Oohaa.